Цара. Цхьаъ 5 минот туьлу, 4 минот. Сайн йиъ ю. Цуьнан беш шу еш, Адлан. Пьеро, чу тола, Пьеро. Кхосс, кхосс, Брагим. Давай. О. Ой. ДӀатайта, дӀатайта, дӀатайта. О. Гайта гӀаьца. Давай, Адлан. On attend Shahid El Abdi. Shahid El Abdi, coin bleu. Вот. Кхосс, ма кхосситла, ма кхосситла. А. Булац, булац. Кхосс, кхосс. О! О! On vous rappelle d'allumer vos macrons un instant avant l'heure sur le tatami. Un instant avant, toute l'équipe sur le tatami, s'il vous plaît. Кимура, Кимура. Лац, лац. Баккхичера йиш ю. Дика ю. Sur le stand de Forfight, 20 % de réduction pendant une heure. Sur le stand de Forfight Équipement, il fait une réduction de 20 % pendant une heure. Profitez-en. Коьрта хьалабаккха. Кхосс, кхосс, кхо, е, кхосс. Ма лацитла, и ма лацитла. А коьрта хьалабаккха. Адлан, 100 кило, бас, бас, Адлан, бас, бас. Бас, Адлан. И кадлур ву. Бас, бас, Адлан, бас. Бас. О! А жину те таӀийцун. Жину те таӀийцун. Ховс, ховс, иштта ховс цу дӀайоьцур ю. Ховза, Адлан. Е ца болевой. Вот е.